masuk. Sampun masuk, sampun. Dulur-dulur, tolong diperhatikan. Sudah 2 kali. Sekali lagi Anda ribut, saya berhentikan. Ya. Ini hiburan gratis. Kasihan ini, Mas John ini. Ya, sudah habis banyak untuk menyenangkan, menghibur Anda sekalian. Sudah habis banyak ini biayanya. Tolong dihargai Mas John. Pak Dan niki wau wonten anak ilang. Mantap Pak.